Mũsumbĩ William Ruto nĩwatũla mũtĩ ngalĩko ya ũlei kwa kĩla ũkũweta ta mena ũteti wa kĩmbaĩ na kũvalany'a Akenya. Aineena kavindanĩ ka ndambũka yake ya maendeeo isionĩ kĩvathũkany'o kauntinĩ ya Kakamega, Vihiga na Busia, Mũsumbĩ Ruto nĩwaweta kana ũteti ũũ wa kĩmbaĩ na kĩvũthya nĩũtiĩtwe nĩ ĩvinda, yongela kana siasa ii nĩsyo itũngĩte nthĩ ya Kenya na ĩtina, na ũtongoi wake ndwĩtĩkĩla ũteti wa mũthemba ũũ, vala waweta kana atongoi ma tene makosie woni wa kũtwaa Kenya na mbee. Hosea Kĩmanzi nũkũelesya. Mũsumbĩ William Ruto aineena ndambũkanĩ yake ya maendeeo isionĩ kĩvathũkany'o kauntinĩ ya Kakamega, Vihiga na Busia, nĩwaweta kana ũteti wa kĩmbaĩ nũtumĩtw'e Kenya ĩselewa, na nĩ ũteti ũtiĩtwe nĩ ĩvinda. Aiweta kana ngalĩko ya ũlei nĩyo ĩtiĩtwe ĩtwaĩĩsya ũteti ũũ wa kĩmena na kũvalany'a Akenya. Siasa ya Kenya imebadilika. Unajua, kuna watu wamechelewa na akili ya zamani. Kuna watu wanafikiria ya kwamba matusi na kuitana majina na mambo ya fitina na mambo ya sarakasi na mambo ya ukabila ati inaweza kupeleka Kenya mahali popote. Mimi nawauliza watu wa Budalangi, fitina inaweza kupeleka Kenya mahali popote? Vitimbi inaweza kupeleka Kenya mahali popote? Siasa chafu ya kuitana majina inaweza kupeleka Kenya mahali popote? Munasema fitina hatutaki, mambo ya ukabila hatutaki, mambo ya ubaguzi hatutaki. Tunataka tushirikiane. Ama ni aje, my friends? Ĩngĩ Mũsumbĩ aiweta kana ũteti ũũ ndũtonya kũtwaa nthĩ ya Kenya na mbee, na nĩwĩyũmbanĩtye kũkwatany'a ene nthĩ kwĩsĩla mĩlati kĩvathũkany'o ya maendeeo. Kenya hii iko na Wakenya milioni 56. Hawa Wakenya wanataka watoto wao wasome, wanataka watoto wao wapate kazi, wanataka hospitali ifanye kazi, wanataka barabara itengenezwe. Nyinyi wachana na jina ya William Ruto. Hawa Wakenya wanataka kujua sera yenu ni gani, mpango yenu ni gani, maono yenu ni gani. Wachana na fitina, wachana na sarakasi, wachana na vitimbi. Kenya inataka kusonga mbele. Kenya hii imechelewa miaka nyingi kwa sababu ya viongozi wenye akili duni. Hawajui mambo ya kupanga Kenya. Kazi yao ni matusi, kazi yao ni fitina, kazi yao ni sarakasi, kazi yao ni ukabila, kazi yao ni ubaguzi, na wanataka kugawanya taifa letu la Kenya. Kavindanĩ kau, aimĩkima ngalĩko ya ũlei kwa kĩla ũkũweta ta mate na mawoni ma kũtwaĩsya nthĩ ya Kenya na mbee. Aiweta kana nĩwĩyũmbanĩtye kwĩlitany'a namo ũsakũaninĩ mũnene ũkĩte. Si nyinyi mnasema, nyinyi ndio kusema? Si nyinyi ndio mtaamua? Sasa mimi nataka niwaambie wale majamaa, wacheni kujifanya bwana. Wacheni ufala. Wacheni kutubeba ujinga. Nyinyi sio ndio mtaamua. Hawa wananchi ndio wataamua. Kujeni na sera yenu. Kujeni na mpango yenu. Mtuambie ajenda yenu. Hawa wananchi wako na akili, wataamua. Wanajua nani ako na sera, nani ako na mpango, nani ako na ajenda. Ni kweli ama si kweli? Ngĩrivoti ya vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, Hosea Kĩmanzi.